Afiyet olsun Reşo. Duydun mu Reşo? Tamam mı? Ha. Gel bakayım gel. Gel. Gel hadi gel oğlum. Gel. Hadi git al hadi. Gel oğlum hadi gel. Koy koy abisin. O biraz benden tutuyor. Çok iyi bir ama. Sevimli. İçeride duran o bunun kardeşi mi? Anası o siyah. Annesi mi o? Siyah anası. Tasması var. Ha, Aynı buna benziyordu onun için dedim. anası. Şu yaptığın iyilik var ya her şeyden daha sevap. Birebir hizmet ediyorsun. Bak. Şimdi bu karnı tok gider bir köşede yatar. Ya. Bu İngilizler. Gelsene şeker. Gel. Gel ya gel. Gel bakayım. Gel. Doydun mu Reşo? Versene Ali biraz arıyor daha o ya. Ha. Havada yakaladı. Aferin sana. Hoşuna gitti. Güzel tabii. Vallahi yere düşürmedi. Helal olsun Reşo. Afiyet olsun Reşo.